Дьэ итинник байыастар тэҥҥэ кыайыы көтөллөнөн кэллиннэр диэн Саха сирин олохтоохторо көмөлөрүн быыстала суох ыыта олороллор. Холобур, Таатта олохтоохторо бу күннэргэ ас-үөл хомуйа сылдьаллар. Бу туһунан Тааттатааҕы коллегам Прасковья Татаринова кэпсиир. Бу күннэргэ Тааттаҕа ас-үөл хомуйуута, харысхаллары оҥоруу, сетканы өрүү үлэлэрэ күргүөмнээхтик ыытыллаллар. Улуус дьаһалтатын исписэлииһигэр Яна Винокуроваҕа Ытык Күөл тэрилтэлэрэ итиэннэ биирдиилээн дьон эти, балыгы, соҕотуопкаламмыт оҕуруот аһын, араас отон барыанньаларын, сироптарын аҕалан туттараллар. Ас-үөл нэһилиэктэртэн эмиэ киирэр. Биһиги устар кэмитигэр Ытык Күөл олохтооҕо Розалия Докторова ис сүрэҕиттэн кыһаллан астаабыт аһын аҕалла. Тотоойу уонна иҥэмтэлээх буолуо диэн анаан-минээн соботтон паштет оҥорбут. Үрдээх ыарахан условия аһартахтара дии. Онон хайда эрэ гынан кулааппытын кылааппытын киллэрбит киһи диэн истээт даҕаны сразу бу өрөбүлгэ олох астааммын аҕаллым. Николай Николаевич Мошкин баар биһиэхэ улахан массыынанан илдьэр бу маллары барытын. Онтон алкинна алараанан барар буолааччы массыынанан, онтон үөһээнэн үс баһылыкпыт барыахтаах, онон тахтиянар көмөлөһөннөр түҥэтиһэллэр малларын. Ол акцияны биллэрбиппитигэр дьоммут-сэргэбит барыта өйөөн, өйдөөн биһиэхэ астарын-үөллэрин аҕаллылар, таҥас-сап уонна нэһилиэктэринэн эмиэ хомуйа сылдьаллар. Хас биирдии нэһилиэк барыта бэйэлэрэ түмсүүлэринэн, нэһилиэнньэттэн, эттэрин-астарын хомуйа сылдьаллар. Онтон биһи бу үксэ бу быһырыга балык хомуйдубут. Быйыл осунан балык элбэхтэ хайам бултанна дии. Инньэнэн балыгы хомуйаммыт, хатастары кытта кэпсэтэн онно уха оҥотторорубут. Порошок ылабыт онтон уха онтон ыламмыт дьэ эппитин-аспытын мунньан бу ый бүтэһигэр барытын бэлэмнээммит уже пятого айанныахтаахтар. Дьэ маны таһынан сетка өрүүтэ. Билигин хаамай уолаттарбыт наадыйарбыт сеткабыт дииллэр. Нэһилиэктэр, баһылыктар сөбүлэһэн бараннар бары хаччы кыттыстылар. Ол хаччыбытынан биһиги оптом бараммыт атластыбыт куоракка. Маныгы илим именно атылыыр чааһынайдар бааллар. Уонна спанбон диэн материал атылыыр тэрилтэ баар. Эмиэ ол тэрилтэттэн бараммыт киирэммит оттон атлаһабыт уонна нэһилиэктэргэ уонна бэйэлэрэ тигиэн баҕалаах тэрилтэлэргэ түҥэттибит. Ытык Күөл түөлбэлэрэ Сарыал культура киинин көҕүлээһининэн номнуо үһүс сеткаларын түмүктээтилэр. Сарыал культура киинэ маннык үлэҕэ өрүү көхтөөх, бэйэтин тус холобурунан олохтоохтору да көҕүлүүр. Кыргыттар туттуулара-хаптыылара түргэн, көмөҕө кэлбит дьоҥҥо сүбэлээн-амалаан, үөрэтэн иһэллэр, онон үлэ көдьүүһэ тута көстөн иһэр. Бу иннинэ хаки өҥүнэн эҥин баайа сылдьыппыт. Быйыл былаана бу маҥан уонна хара өҥү дьүөрэлээн хаттартары тутаммыт бу сетканы баайа үлэтин саҕалаатыбыт. Оттон бүтэриэхтээхпит бу нэдиэлэни. Оттон улуустааҕы дьахтар кэмитиэтин көҕүлээһининэн библиотекаҕа кэрэ аҥардар харысхал оҥорорго ылыстылар. Айылҕаана түмсүү кыттыылааҕа уран тарбахтаах иистэнньэҥ Мария Ивановна Чээринэ үрүҥ сылгы сиэлинэн кыра дэйбиирдэри оҥоттордо. Сиэли олохтоох сылгыһыттар харысхалга анаан аҕалбыттар. Бу сиэлһин биир киһини харыстыыр, араҥаччылыыр диэн теманан онон оҥоробут. Рюкзактарыгар даҕаны биитэр манан ханан эрэ сиэптэригэр дуу, туохтарыгар дуу оҥосто сылдьыахтарын, илинэ сылдьыахтарын сөп. Анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар уолаттарбытыгар төрөөбүт дойдуларын аһа күүстэригэр күүс, сэниэлэригэр сэниэ эбэн, быстыбат бырдаланныннар, өлбөт үөстэнниннэр, 88 албастанан, 99 кубулҕаттанан кыайыы көтөллөөх дойдуларыгар эргиллэн кэллиннэр диэн алгыстарын анаатылар. Оттон харысхаллара, хаххалара уоттаах харахтаах таба көрбөтүгэр, хараҥа санаалаах дьалты сылдьарыгар туһа, көмө буолуо диэн бигэ эрэллээхтэр.